segir þú að skrifa grein húsnæðismál útlendinga? Ert þú eigandur að þessu húsnæði? Ég hef ekki til því að tala. Og hvað þið búin að búa hérna lengi? Í 2 ár. 2 ár? Já, ég var að hugsa hvort að þið viljið koma og leiga hjá mér þangað til að við finna ykkur í varma. Skál. Og velkomnar í húsið mitt. Það eru ekki allir tilbúin til að hjálpa þessu fólki. Ekki sér þessu fólki. Ég skal líta eftir henni og þarf að fara að vinna. Er það viss? Já, ekkert mál. Ég kom sem er einna heima. Veistu kennitöluna þína? Ég vil ekki að þú fara með hana út nema að tala með mér fyrst. Ertu reið? Nei, ég er ekkert reið. Ef við fáum ábendingu ólöglega innflytjendur þá skoðum það. Ertu með ábendingu? Ha, neini. Hæ. Var önnur eitthvað með næturgesti í nótt? Já, ég. Ég vil ekki hafa ókunnugt fólk í húsinu mínu á næturnar.